As urcandraadú héin agus drastal me an luithe dús bhí me ranna farstíine sin agus maithróirtíine sin rist. Ní dhéaghaidh me go dtí go me sa tríú bliain scoil agus an céidir dú bheith an chuir sa steatharm an irid sin a siúcar naró mé an gur chail me maithar an dábhlíonn sin, tíbhís tíidir seachtain, bhí me smaointe cin dáine na danig me sin seo ribbe seo. Bhí sé dochreide an féin bhainnín sin a aimsíonn tú an tain rud beidir a bhí an a gcónaí just na rós agad go déan tú ag go leite de éit. Smaoin sim siar ar an am sin dúsa agus baí an Gaeilge gan dait beidir an tain áhar a ró sim bhiltena aga minsi agus mariaal ar an Gaeltacht. Darlam héin sin an tí ar háil sin just gur ríisiil am gur ón teanga an gróhád níos mó ná an seomra ranga. Tíbhan muide sin gur ó scéal am agus is dotha sin éit a deaithí me an scéal sin. Bhí sé anta difriúil an pobl a bhí an bhí sé níos leidir a bhí an seo tá pobl an cumú clás géal an tá pobl sachar an tá pobl sports, pobl ceol, pobl, but in na ceantartha sin ní roinnach an phobal amháin a bhí sáte in achanal rud in sa féil, in sa sports, sa teanga, sa creideh in achanal rud, so sin is dá an differis mó a bhaithí me héin. For my chance go lured in dheisceart na Franca ag an chasc. Dúirt me, no, tá me gáil an Gaeltachta. Ag an chuir sa chasc. So daithrí sé ó bliain an tríú bliain na raibh mé géirí gáil, 3 bliain in é sin na raibh mé géirí gáil go lured na Franca, fahinne turas dochreide mar seach go raibh mé géirí gáil ar sin Gaeltacht finne seachtain. So go just na chuirmú an benneart saoirí agad ach ní bheith neart chanceaní agad gáil an Gaeltacht agus tú gan sin. So. Caróúir si dúirt mo am mí lomsa, Cualann tí ag tobar an is go bólam coscim dausa, go zimma nóra go zimma tú mar agal, zimma nóra is tú mo stórin, tá mi se go dúnting rálat, Chaisleán Nua píse agus pónarí, Chaisleán Nua brandy, Chaisleán Nua pretty roastes, dísad Nua an chimlo, Zimma Nua go zimma tú mar agal, zimma Nua is tú mo stórin, tá mi se go dúnting rálat, Nua bhags caróúir bhí me cúla gáirí, Davy agad hen an gin an tíbar agus a wally, Zimma Nua go zimma tú mar agal, zimma Nua is tú mo stórin, tá mi se go dúnting rálat.